tswaka ke mafoko a mankga tswakanya pina. Ana ke bua ka kwankwetla go tswaka motswako e tsatsang ka go tsapoga monato wa pina motseto sa le o tletse thanga. Letsetseng ka ne le o rantsang bo senyete sa go tserama ka molodi wa setso. E ke bua ka tsitsile ya go itsema ka pina e mes ka motsikiri ka leleme le ntse bogale o ka re le ka beola le one thiri. O tsamaetse mbona tlhekele di setse di ka tlala bikiri. Ba re boleke mampatile mme tota tsambo no iphitlhile ka lesole go tlantse ra itse botshelo no bo ngadile bo go tlhorontshitse o le dilelekele di ne di setse di kgadile o lekile go itshoka ka tlhepa bala mme go padile tšhabane se go ratile jaanong o tsere kgwarapana la kutlo botlhoko ba gasitse ka re go robetse phalafala poto ra mahikeng iketse mmong kwa diphikeng o itapolositse tsapa la botshelo ne le tletse ditshikeng. Ba ba go boka ba re hip hop pantsola ka monato wa pina no gasula o kokotetswe dithamalakane di ane maele ganong ka setswana se ngakaletseng se ka le kudula ana ke ra o kgwango ya getso phefo a setso o ibudula a ra ntsola ga go ne le ka bitsa baengele ga no biditsene ba ka fuduga ke ra o tlhaologa ka pina setso thathologa ka koma o komeditse kudu o dubile tsebe tsa batho o tlogetse dinkga sebodu o siile ka talente o editse lone le godu. A mme ke nnete o tsamaile magodimo a go meditse ithoballe motho e tsophorogotlo e tona ntswela modimo le biditse o ne o le nku e siameng o itlhophetswe ke Jesu Kriste ka kene na adisitse setse re lebogile malebogo wena ra fetisitse a ela le namane a tholo thetele a go retelela ditšhaba tshetlhoman tshetla ka pina selo tsane selo ditseng mafoko itsamaele hip hop pantsola itsamaele tlhejaba men.